Saluton, spektaro, ni estas la Lunuloj, mi estas Liviro. Kaj mi estas Fratulino. Kaj ni ludas pli. Ni havas novan ideon. Ni volas klopodi alian ĉefon, la reĝino de la abeloj. Jes. Jes. Ni pensas, ke ŝi ekzistas maldekstre en la, ĉu ĝungalo? Ĝangalo. Ĝangalo. Okej. Ĉu vi estas preta, Fratulino? Preta? Okej. Ĉu vi pretas? Ĉu vi volas pociojn? Aŭ ne. Io ajn? Okej. Nur estas abelo. Kiom timinda ŝi povas esti? Ni rigardu. Mi havas fusilon. Ah! Singardu. Nu, ni aventuras. Ĉu mi estas pli rapida ol vi? Mi serĉas fungojn kaj florojn. Se mi povas flugeti. Ne, mi ne povas fari tion. Dum kurado. Mi havas ombrojn. Jen ia ĝungala loko. Kial vi havas ombrojn? No, eble ne. Ĉar mi havas la tutan ombra kiraso. Mi havas ĉiuj de la partoj de la ombra kiraso. Kirasaĵoj. Aŭ ion. Kio estas tio? Sago? Mi eraris. Oh, okej. Mi volis uzi mian glavon. Saluton, Kuniklo! Ĉu vi volas helpi nin batali kontraŭ la reĝino de abeloj? Eble ne. Mi pensas, ke ni... Ah, ne, estas okej. Mi bezonas lumon. Up. Kie vi estas, Fratulino? Pli maldekstre. Iru suben. Oho, mi liberigis. Uf. La abelojn, ili estas potencaj. Vi jam trovis abelojn? Jes. Oh. Oh, mi ekmordis mian hokon. Kio estas tio? Trezoro. Ah, mi jam estis ĉi tie. Mi forgesis, kie mi estas. Ah, sed eble ĉi tiu loko. Mielo ekzistas kie mi estas. Ĉu mi estas envenenita? Tio povas okazi. Ah, okazi. Jes. Mi estas envenenita. Ah. Oh! Oh, estas vi! Saluton, Liviro. Aŭ! Oh. Mi ne ŝatas la abelojn. Nu, prenu ĉi tion, abelojn. Ah, forkuru! Bombo? Liviro, kial vi rompas la ĉambron? Mi volis mortigi abelojn. Ah. Aŭ! Kial vi vekas abelojn? Okej. Oh, mia korpo! Oh, pli. Sed mi havas eksplodaĵon por vi, abelojn. Aŭ! Haha! Oh. Liviro! Kie vi estas, Fratulino? Ĉu vi havas problemojn? Iru supren, uzu vian hokon. Oh, mi forgesis la hokon. Okej. Mi pensis, ke mi dronus. Interesa, pli da abelojn. Mi ne vere amegas la abelojn. Kaj vi volas paroli al la reĝino. Oh! Aŭ! Oh, vi liberigis ilin. Kie? Okej, bone. Ĉi tiu fartas bone. Oh. Okej. Se vi staras en la mielon, jes, tiel, vi resanigos pli rapide, mi pensas. Oh, interesa. Dum kelka tempo. Ni metu iom da torĉojn ĉi tie, mi pensas. Tio estus bona. Ho, mi falas do malrapide en la mielo. Vi parolas, promenas. Okej, mi metos eksplodaĵon en la mielo. Okej. For... Ah, iru. Ĉu ĝi funkciis? Ho ne, ho ne. Kio estas tio? Multaj da... Ho, ho ne. Kion vi faris? Ŝi vekis, ŝi vekis. Oh. Ŝi estas ega. Ho ne. Ja. Ne, ne, ne. Ni ne estas pretaj. Ho. Ho, ne! Ho, mi forkuris ankaŭ. Ho, okej, mi forkuris senintence. Ho. Tio estas bona. Kial vi forkuris? Ni povis fari ĝin. Mi klopodis frapi ŝin kun la pafarko, sed mi klakis sur mian spegulon. Ah. Eble ni bezonos pociojn. Ĉu vi havas la bonajn batalajn pociojn? Ni havas multajn da pocioj. Oh, ankaŭ mi devis ekipi mian kaskon. Batalan kaskon. Mi forgesis pri tion, bedaŭras, spektaro. Oh, mi havas multajn aĵojn, kiuj mi ne vere bezonas. Do vi volas havi la kirasajn pociojn, ĉu ne? Jes. Por tio... Ĉu vi brulas? Eble. Ah, sur mia ekrano vi brulas. Vi havas vian pafilon, mi supozas. Jes, mi ne tute scias kial. Okej, por fari la pociojn ni bezonas pli da feron. Ercojn? Jes. Ĉu mi havas? Mi ne scias. Vi scias. Vi ne scias. Ne, mi ne scias. Stultulo. Kaj ankaŭ mi pensas, ke ni bezonos trovi pli da sablon, ĉar... Ĉu ni havas sablon? Oh, ni havas do multajn ferajn ercojn. Iru al la kesto suben. Oh, ni havas. Okej. Pensas, ke mi havas sufiĉajn pociojn. Oh, vi pravas. Okej, tio estas bona. Ĉi tio estas interesa. Kiam mi prenas tiu butono, mi ekipas tiu armilo. Interesa. Saluton! Ĉu vi volas vendi ion? Interesajn aĵojn, sed ne tre bona por mi. Retulino kraftas. Ĉu vi memoras la vorton de la tagon? Rizo. Rizo, kaj kio ĝi signifas? Rizo estas manĝaĵo. Kia manĝaĵo? Mi pensas, ke ĝi estas semo de herbo. Ia herbo? Ia herbo. Interesa. Kaj multaj da ulaj uzas ĝin. Vi devas paroli, ĉar mi devas rigardi kiel mi povas krafti botelojn. Jes, multaj homoj manĝas rizon en la mondo. Nu, fakte, mi manĝis rizon hodiaŭ. Kaj Retulino, mi pensas, se memoro servas. Ĝi estas tre bona, ĝi havas multajn da energio por eta manĝaĵo, kaj tial ĝi estas tre popola. Ankaŭ ĝi estas bongusta. Mi aventuros dum Retulino kraftas. Mi klopodas. Mi devas... Oh, florojn. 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 Ni havas kelkon. Okej. Mi kreos botelojn, unue. Bona, bona. Kaj kio poste? Mi metos akvon en la boteloj. Interesa. Uhu. Okej. Kie mi povas trovi akvon? Ĉu proksima? Nu, ni alvenas al la loko, kie ni batalis kontraŭ la reĝino de la abeloj. Ĉu ŝi ankoraŭ ĉeestas? Ni rigardu. Aspektas ke ne. Eble ni devas rompi pli da la mielulojn por voki ŝin. Mi ne intencas fari tion sen Retlino. Ah. Li viro? Retlino. Ĉu vi metis brulaĵojn ĉirkaŭ la domo? Brulaĵojn? Jes. Ah, jes, senintence. Okej. Mi klopodis uzi novan fusilon, kiu ĵetas ilin. Kaj tio okazis. Ni havas problemon. Kiu? Ĉiam, kiam mi klopodas doni al vin pocion, mi trinkas la pocion. Ĉiam. Do, mi bezonas, ke vi kraftas vian pocion, sed Ah, vi povas fari ĝin. Mi ne povas. Vi povas. Mi fidas, ke vi povas. Kio estas tiu aĵo? Ho, ĝi eksplodis. Kaj preskaŭ mortis min. Kio ĝi estis? Mi ne tute certas. Interesa. Mi prenos etan pocion. Okej, mi kreis tri. Up, up. Nun mia ideo estas por doni ilin al mi, facile. Ne ekipu ilin. Donu el via dorsako, rekte. Mi klopodos. Okej, mi proksimiĝas, mi estas en la dezerto nun. Bone, bone. Oh, jes. Platena erco, bona. Tion. Mojosa, ni bezonos tion, eble. Mi pensas, ke eble la reĝino ne revenos do facile. Ĉu? Mi pensas, ke eble ni vokis ŝin senintence antaŭe. Mi ne certas, kiel ni povas fari ĝin denove. Ah, mi havas ideon. Ĝi funkcios. Ĝi funkcios, okej. Enfidu min, Retlino. Ĝi funkcios. Ne, mi ne enfidas vin, kaj vi ne devas enfidi min. Retlino estas la ne-fidulino. Aŭ ion similan. Kio estas tio? Trezoro? Ĉu? Vere. Retlino devas esti proksima nun. Jes, mi havas problemojn kun zombioj. Zombioj? Ili estas facilaj por detrui. Sed ĝi bezonas tempon. Ni atendu pli. Mi venas. Ne. Oh. Kaj ni atendas pli. Mi venas, mi venas, mi venas. Stultulo. Ĉu ĉi tio estas pli da plateno? tio estus utila. Ah, jes, ĝi estas. Bone. Ĉu mi devas savi vin el la zombioj, kiel ni povas venki kontraŭ la reĝino? Mi estas kaptita. Per zombioj? Ne, per pezado? Ah, mi trovis zombiojn. Oh, li viro, helpu min. Ĉu vi mortas? Ne. Aspektas, ke via sano estas preskaŭ malplenita. Okej, eble ĝi estas eta. Prenu pocion. Mi ne havas tian pocion. Mi helpas. Mi devas konstrui. Vi estas sub akvo. Tio ne estas mia problemo. Okej, dankon. Mi helpas vin. Okej. Interesa. Akvo estas en novaj lokoj nun. Okej, ĉu vi estas preta? Ah, ne, ne, ni ne havas niajn pociojn. Ni bezonos. Okej. Do. Ne, mi ne bezonas tion. Do mi metas ĝin en la dorsako. Ĉu vi havas ĝin? Ne, mi trinkis ĝin. Retulino. Kliku el la dorsako kaj dekstre kliku ekstere. Kial dekstre? Dankon. Okej. Vi trinkos nun. Ĉu vi estas preta? Mhm. Mi ekipos mian batalan kaskon. Mi trinkis la pocion, kaj nun mi vokos ŝin per detruado de ĉi tiu. Verŝajne abeloj venos pli rapide. Ja. Okej, okej. Eĉ pli da detruado. Kaj ŝi venos. Singardu pri la abelojn. Eble eĉ pli ĉi tie, ĉu? Vi devas movi. Ne, ĉar mi pensas, ke vi devas detrui abelinojn. Ah, okej. Kaj verŝajne ni faris ĝin senintence la unua fojo. Eble, eble. Do eble nun ni devas trovi pli. Ja. Ĉu ĉi tiu ne funkcias? Oh, ne. Ah. Okej. Ĉi tio estas bona loko por halti. Ni haltas ĉi tien. Dankon por rigardi, spektaro. Kaj ĝis nia renkonto. Adiaŭ. Adiaŭ.